Nou, goeie. Ha je wol fergunning? Ja, wy hawwe seker in fergunning. Jim ek? Ja. Ja, wy hawwe altyd in fergunning. Ja, hè? Ja. Binne je in bytsje de opsichters hjir fan it doarp? Nee, ik wenje hjir. Oké. Nee, ik tocht jim sjogge even by. Ja, lekker helemaal Ja, by de buorman, hè. Ja. Jo wenje hjir ek? Ik woon hier ook, ja. Al lang? Wat ik zeggen, dik 50 jier. 55. Ik woon hier al 60 jaar. Ja? Ja. Baas boven baas. Ik woon hier al 60, maar ik woon niet hier. Oh. Ik heb ook, ik heb ook ergens anders hier in Hij woont daar, hij woont daar. Hè? Hij woont daar. Maar je, je kwam even te zien bij de buurman? Ja, ja, ik denk nou ja, hij is toch bezig, ja. Dan praat je, ja. Hé man, ga ik aan de werking zien. Aan de ander praat je net zo volle, ja, als je de hele week aan het werk bent. Nee, dat is zo. Zo, zo maar nou net, hè. Nee. En hij is mooi betiid voor het best en jongens let thuis. Ja, want je bent nog druk in het werk. Ja. Wat doe je dan? Nou, ik zit in de groenvoorzieningbedrijf in Rune. Oké. Bij Verrechten was ik. Dat is wel een, het hele seizoen al geweest. Wij moeten steeds langer werken, alleen voor hun. Ja. Voor hun? Ja. Ik heb medelijden met die jongen. Ja. Ja. Zo, hun, om hun een beetje eten te gaan. Ja, dat had een kost. Nou. Zo, daarom hebben wij langer trouwwerk. Ja. Ja. Ik heb lang gewerkt. Ja? Van mijn 12e tot aan mijn 58e. Oké. Wat heb je altijd die dan voor Bakker. werk? Sorry? Bakker. Oh, bakker? Oké. Bakker en bezorger. Hier in het dorp? Nee, nee, hier net. Oh. Toen ben ik nog in Makje. Bij dokter, bij dat beroemde café. Oh ja. In het bakkerijcafé weer vroeger samen. Hè? Ja. Dat past heel best. Jongen rood lekker bij de maar met erop. Ja. Ik ben stemmenfeind. Ik moest timmerman worden, maar dat viel niks voor me. En mijn kameraad weer wakker en die wilde timmerman weer gaan ruilen. Ja? En hij is timmerman blauw, dus toch de 65 en ik ben bakker blauw. Nee. Mooi toch? Ja. En wat zul je nog meer doen? Wat ik? Ja. Nou ja, ik heb hier al wat dingen en al je een vereniging geholpen, die zouden de boel baasje en meidje en dat wat.